Uncle de me ya dundu ñokono uncle dara mi gara mileta so ken bari yalla na de ajola ani wo hajo fo ma be man dafa uncle na de ajo no ala quality alhamdulillah ala ko kay mo alhamdulillah barnama ke won man fenje sa men fo na den sa men mo mu kulati ko mi yalla ko bi ni dunya do be jamano mi do alfa min yalla ko be sade kono li bulade o ko nyaato ko e akono mo mu baraji baleti dia uncle nen ko kendo la ku kende ba uncle wallahi ku kende ba ko dal ani yedante yo nade ya hajo min yedante annaw kafunyo man na dinno min e ka fay Pablo wala muso de ala famille na ko be tam fo say alhamdulillah rabbil alamin e kan la ko mo fam futa de Pablo ko na ko na ko ye ma mera Pablo la na kan la ko na ko na ngom mel ni wodi la ka ma la fel di ma se kan o Pablo ko mo la fam de ja ide jama ma sona ko bar sona on pare o ko ya wala na ko ka to na ko na be du nyon ko ani oncle ndanga Pablo ngay ko indi Pablo ngay ko sona mun de badu mo bari ñim di no mi nga na ko bula da ñoko wo be bale ne pour Pablo a futu dimo ke na na futu yo be sande Ibrima le ko be nya don kaya Pablo a badu mo bani a ba fandi iko say ñu ko ba be duno ci kala ya dinde Ibrima la nga nya ton kaya ba ke anu ke ba ni man kende say inde ma mo soto jang mi ya ko alfa ta bidete baranti pour nga monke pour nga ko nya ton kaya nga futa mu sola mole ntenga bojawo atol fa horomo do yata ba pato ya melante mo ke ba horomo tan la tibam on ko ke ba furingo ite be isate ko no nyami futu ko ke tambi wo nya ton bari mfango dingo bije amanna wo noma fo wandita Pablo ko abe sona fana futu la de hani nyine la ko fo yalla menkela Ebrima yalla la famille ye William fu na kordal nte wo ko wonte tije ntige bi ntige sam mbari be ma ko la nyinna alfali jikitan na bakele iko nyin ko be ci kaya dinde Ibrima la alfa kendo nyaar alfa kendo babu hani mo kilinnam abala hajo bulala nana ya be samal ko bula ko ta wol ke tara wordo ha ndefon ko ta trek la ta ben no ngata trek la yam ta ben no alta woto say ay moji be bayri de kaf ñol so to sate ko alfa min yallo ko wal mu alfa horma mallate da hajela wala fa ndefon ko ta trek la yam mbari ñim man ko hormanta yati ñim ala ko ñim hormanta yati e bi ko sinata hormanta yalla itanden ye yadun ni nyanko na kota ke ko mbare kota ngata nga kam fandi wala wote mbari ñimu kam fa ko le ñimu ni tora ko fa ko lati yen ni yola bon torandi walla yen ni torandi le oncle bal Pablo ka be sona futu la de malla fi ka to fa na moy na korda ko na kota ke malla fi ka ta say man dañu ko hani ndeka la trek la to woten tarra jam fa ngara trek la e woto eten ni mo bole la mbare hani woke motambuli jam ko so to yin ko to motambuli ndam manna mbar buke nte buke de fam de la karo hani won janta doranta mbari woto yamran de na awa futu bali ko yara min gala horomante yamal la folo wili na ko ra ko neta ba wili mbari de ko le ko wili na ko ra ko neta ba wili nin awala ko na ko nyami ya hawani ni ma hawani ni wili doro eta mbari na wala je o kam hawa santa ni lela ngela na fo ko ba di lela nga bayle ite ta doro ite horomo do ya da ba ite Ebrima ite horomante ya da ba ngo alta fato le man dem o ke ba furi mon ke ba mi ya non ko be ter alfa kendo mi ya non ko be ter siring mukala fo imela korda dada hani woti jam momo na ta janjam iko e fata dingol le na muru ne so ka ikana ngelele bari Ebrima fa wala te fon feya ka man feya bato do papulo ba fama ba so da man fa so da ba man bari ngol so hani bin ko fa ngota bul hani malla wo ko mola wato man ke adama denti
yara ninte ngandi mudi wala no masibo bendo mola mbe fala malola nyen ko nyokande wallahi bartana tije de kay mom